Hello guys, welcome to the front page vocabulary. And today is 29th March and I'm gonna describe you the two news about the first is the moving migrant crisis and the other one is the forex reserves which fall by $12 billion. So let's first talk about the migrant crisis. Moving migrant crisis deepens at multiple points. ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦੇ ਵਾਪਸ ਘਰੇ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫੈਕਟਰ ਹੈਗਾ ਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕੁਛ ਪੁਆਇੰਟਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੁਛ ਜਗ੍ਹਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਗਾ ਡੀਪਨਸ ਮੀਨਸ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਇਆ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਐਨੀਥਿੰਗ ਬੈਡ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਹੈਪਨਿੰਗ ਵਰਿਡ ਸਟੇਟਸ ਸਕ੍ਰੈਂਬਲ ਟੂ ਗੈਟ ਅ ਗ੍ਰਿਪ ਵਰਿਡ ਸਟੇਟਸ ਮਤਲਬ ਸਟੇਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਆ ਸਕ੍ਰੈਂਬਲ ਮੀਨਸ ਸਟੇਟਸ ਹੁਣ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਗ੍ਹਾਵਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹ ਆਪਦੀ ਪਕੜ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰ ਸਕਣ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਮਾਰਕ ਦਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੋਈ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਅਨਲੋਕਿੰਗ ਫੰਡਸ ਆਰਡਰਿੰਗ ਰਿਲੀਫ ਕੈਂਪਸ ਅਨਲੋਕਿੰਗ ਫੰਡਸ ਮੀਨਸ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਫੰਡ ਸੀਗੇ ਉਹ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਨੇ ਪਏ ਸੀ ਅਤੇ ਆਰਡਰਿੰਗ ਰਿਲੀਫ ਕੈਂਪ ਮਤਲਬ ਰਿਲੀਫ ਕੈਂਪਸ ਨੂੰ ਆਰਡਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਟੇਟਸ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਰਿਲੀਫ ਕੈਂਪ ਬਣਾਏ ਜਾਣ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ ਵਿਦ ਸਮ ਸਟੇਟਸ ਅਰੇਂਜਿੰਗ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਫੋਰ ਰਿਟਰਨਿੰਗ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟਸ ਕੁਛ ਸਟੇਟਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟਸ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਅਰੇਂਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਐਂਡ ਅਦਰਸ ਇਸ਼ੂਇੰਗ ਫਰੈਂਟਿਕ ਕਾਲਸ ਆਸਕਿੰਗ ਦੈਮ ਨੋਟ ਟੂ ਮੂਵ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਦ ਡੇਂਜਰ ਆਫ ਦ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਸਪਰੈਡਿੰਗ ਅਤੇ ਕੁਛ ਸਟੇਟਸ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਕਾਲ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਫੈਲੇ ਸੋ ਹੇਅਰ ਇਜ਼ ਦ ਆਰਟੀਕਲ ਐਜ਼ ਅ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਲੋਕਡਾਊਨ ਐਂਟਰਡ ਦ ਫੋਰਥ ਡੇ ਦ ਸੈਂਟਰ ਐਂਡ ਦ ਸਟੇਟ ਸਕ੍ਰੈਂਬਲਡ ਟੂ ਰਿਸਪੋਂਡ ਟੂ ਐਨ ਅਨਫੋਲਡਿੰਗ ਹਿਊਮਨ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਟ੍ਰਿਗਰਡ ਬਾਈ ਐਨ ਅਨਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟਡ ਐਗਜ਼ੋਡਸ ਆਫ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟ ਵਰਕਰਸ ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਈ ਸਾਰੇ ਵਰਡ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਫਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਸਕ੍ਰੈਂਬਲਡ ਹੁਣ ਸਕ੍ਰੈਂਬਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਗਰੁੱਪ ਬਣਾਉਣਾ ਰਿਸਪੋਂਡ ਮਤਲਬ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਟੂ ਰਿਪਲਾਈ ਟ੍ਰਿਗਰ ਮਤਲਬ ਐਨੀਥਿੰਗ ਵਿਚ ਸਟਾਰਟਸ ਟ੍ਰਿਗਰ ਇਜ਼ ਐਨੀਥਿੰਗ ਵਿਚ ਸਟਾਰਟਸ ਐਨੀ ਐਕਸ਼ਨ ਅਨਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟਿਡ ਅਨਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟਿਡ ਮੀਨਸ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅਨਇਕੁਅਲ ਔਰ ਅਨਪੈਰਲਡ ਐਗਜ਼ੋਡਸ ਮੀਨਸ ਮੂਵਮੈਂਟ ਐਟ ਅ ਲਾਰਜ ਸਕੇਲ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਮਾਰਕ ਦਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵਸ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਮਤਲਬ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਾ ਅਨਲੋਕਿੰਗ ਫੰਡਸ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੀ ਹੈਵ ਆਲਰੇਡੀ ਦਿਸ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਵੀ ਹੈਵ ਆਲਰੇਡੀ ਕਵਰਡ ਅਪ ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਗਿਵਨ ਦ ਸਕੇਲ ਆਫ ਦ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਵਿਦ 17 ਡੇਜ਼ ਲੈਫਟ ਫੋਰ ਦ ਲੋਕਡਾਊਨ ਟੂ ਐਂਡ ਦਿਸ ਨਾਓ ਪੋਜ਼ਸ ਅ ਲਾਰਜ ਐਜ਼ ਲਾਰਜ ਅ ਲੋਜਿਸਟਿਕਲ ਚੈਲੇਂਜ ਐਜ਼ ਦ ਆਊਟਬ੍ਰੇਕ ਇਟਸੈਲਫ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਇਹ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਹੈਗਾ ਗਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਸਕੇਲ ਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ 17 ਡੇਜ਼ ਰਹਿ ਗਏ ਹੈਗੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਨੂੰ ਖਤਮ ਹੋਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਹੁਣ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਲੋਜਿਸਟਿਕਲ ਚੈਲੇਂਜ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈਗਾ ਐਜ਼ ਦਾ ਆਊਟਬ੍ਰੇਕ ਇਟਸੈਲਫ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਲੋਜਿਸਟਿਕਲ ਚੈਲੇਂਜ ਹੈਗਾ ਗਾ ਕਿ ਹਾਓ ਦਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬਿਲਡ ਦਾ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਹਾਓ ਦਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਦਾ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟਸ ਫੋਰ ਦੀਜ਼ ਪੀਪਲ ਹੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਗੋ ਬੈਕ ਟੂ ਦੇਅਰ ਹੋਮਸ ਅਤੇ ਆਊਟਬ੍ਰੇਕ ਜਿਹੜਾ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਹੈ ਇਹ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਮੋਰ ਸੋ ਬਿਕੋਜ਼ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਕਲੈਰਿਟੀ ਔਨ ਦਾ ਲੈਵਲ ਆਫ ਸਪਰੈਡ ਆਫ ਦ ਵਾਇਰਸ ਇਨ ਦਿਸ ਫਲੋਟਿੰਗ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਹਲੇ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਕਲੈਰਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਹੈ ਉਹ ਐਸ ਫਲੋਟਿੰਗ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੈਲ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈਗਾ ਸੋ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਮ ਹੈਡਡ ਟਵਾਰਡਸ ਵਿਲੇਜਸ ਇਨ ਯੂਪੀ ਬਿਹਾਰ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਉੜੀਸਾ Rajasthan and Uttarakhand. So these are the states from where migrants are going to. On Saturday, the center asked states to utilize the state disaster response fund or SDRF to provide food and shelter for returning migrants. So center ne states nu kiya ki aap de jehde SDRF de funds hai unhanu utilize karo. Utilize means use karo. Kis cheez layi food and shelter. Unna migrants de layi jehde aap de pind wapas jaana chahunde aap de shehar wapas jaana chahunde So, the link is given in the description. ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਆਰਟੀਕਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੋਵੇ ਇਟਸ ਅ ਕੁਆਇਟ ਬਿਗ ਆਰਟੀਕਲ ਐਂਡ ਇਫ ਯੂ ਨੀਡ ਐਨੀ ਯੂ ਨੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵਰਡ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗਦਾ ਯੂ ਕੈਨ ਕਮੈਂਟ ਇਨ ਦਾ ਕਮੈਂਟ ਬੋਕਸ ਨਾਓ ਮੂਵਿੰਗ ਔਨ ਟੂ ਦ ਸੈਕਿੰਡ ਨਿਊਜ਼
Forex reserves fall 12 billion as FPIs pull out funds on virus-driven uncertainty. The decline has been primarily driven by outflow of funds by FPIs as it pulled out over $15 billion in March till date. Now, what is Forex reserve? Forex reserve is a kind of money which is kept by the central bank for the payment to the people or to the companies which are not from this country. Whenever this is usually employed in the import, whenever the one country imports something and they have to pay in different currency, so that is forex reserves, and these fell by $12 billion. So one more thing, what is FPI? So the people who are in commerce stream, they might know this. FPI is foreign portfolio investment. The people or the companies who are present in other countries but invest in our country, so that is FPI, foreign portfolio investment. Okay, so here's the news. Even as global crude oil prices continue to trade significantly low and imports have also gone following the coronavirus outbreak, a sharp outflow of funds by FPIs looking for safer havens amidst the current global uncertainty pulled India's foreign exchange reserve sharply down by $12 billion in the week ended March 20. Okay, so global crude oil is kacha tel. Global means all over the world. Jeda kacche tel da price higa o ki hai bahut ghat hega is wari, and imports have also gone down. Te jede imports hai gaya o vi kafi had tak dig chuki hai following the coronavirus outbreak, because of the coronavirus outbreak karke a sharp outflow. Hun outflow ki hunda? Outflow is when someone pulls out the money, or jadon apan paise wapas mangde hain kise ton. Pehla apan kise country de vich paisa invest kita, kise project ch paisa invest kita, but baad ch apan lage nahi eh kaate da sodda, so apan aade paise wapas le le. So that is outflow. Jadon apan invest karde, that is inflow. Outflow jadon paise wapas le le jande hain by FPIs looking for safer haven. Safer haven means any jagahwan jithe tuhanu aapde paise khatam hon da dar na hove, jithe tuhade paisa safe hove amidst the current global uncertainty. Amidst hunda hega in between current global uncertainty, ki halle kuch nahi pata ki at a global level what will happen. Uncertainty jo tuhanu kuch nahi pata hunda pulled India's foreign exchange reserves sharply down by $12 billion in the week in the March 20. The reserves were down to 469.9 billion from 481.9 billion a week back on March 13. March nu ki siga 469.9 billion si te us to baad eh ek ghatya siga 481.9 billion a week back. Okay, while the foreign exchange reserves had a hit an all time high of 487.23 billion on 6 March, they fell sharply by 17.3 billion in the next 2 weeks. So, 6 March to baad is sthiti dassi gayi hai ki the decline has been primarily driven by outflow of funds by FPIs as they pulled out over $15 billion in March till date. The outflow has also led to a steep fall in the stock markets. So outflow karke jada stock market hai ga o vi 8482 point ya fir 22.1% nal ek mahine de vich dig chukya hai ga. According to the data released by RBI, while the forex reserves fell by $12 billion in the reporting week ended in March 20, the decline in reserves was mainly on account of decrease in foreign currency assets that fell $20.2 billion to 437.1 billion from a high 451.13 billion on 6 March 2020. So ede vich ki hai ji, so 10.2 billion dollar pehla dig gaya siga 6 March tak from 451.3 to 437.1. so this is the whole news. I hope tuhanu sare words samajh aa gaye honge. There is a huge article also. If you really want to read, the link is given in the description. So go check that out. And also subscribe to my channel, share my videos. And if you need any particular video, just put down in the comments and I'll make that kind of video.
So please make sure that you watch that. Thank you.